Lapen jirpo jirpi atum non abang neli nangpaklang thupo lapu ho. AH and Veterinary Department ahin neli dampo, nanglitum ta nangpaklangpo ladak koson ma kopisi do ma. Langmepik decoration setame. Dak lo. Lapu abangke in pulote arlo kedam atovar lo lapen out abangke hong kevang atovar lo, lasi puthot lapu in arlo kedam atovar neli lutpo. Pulo. Ladak abangke lahai lo. Animal Husbandry and Veterinary Department. Kopi abon. Lapen Mengserung hadi, Mengserung ta quality do. Amen dak toktedet hapu nasi amen tokpon, neli hapu pen othai pon nangpaklangpo. Dak kalana atum do. Ladak abangke kopilo ho. Sirohi Goat. Birisak ke kali bo. Sirohi Goat laso abi lo ladak abangke do hadi. Arje paklangpo dei, je paklangpo lalo ho. Dolang. Labangke hydroponic fodder unit. Ye bap lo ne, hai abangke. Pangreng abap lo bon, neta panchin ya dei. Soilless hydroponic fodder. Chomi bon. Neli nangpaklangpo arlo lapusi po. Labangke arlo lo jirpo jirpi atum. Kipi lo ne do dak. Woso. Woso kosonsi kepangreng hadi kapathema lalo. Taj Pakori. Boarding. Gov.com. Poultry farm. Lapen lapu abangke ati. Vo kak ati dolo, vo ati dolo, dak do-etlo. Pipini turkey egg tong ha. Silky bird egg. Anparke lapu abangke. Pini ha. Bima pune Rima pune seed lo lang wa amu lo. Lahai helo arlo kedo abangke jirpo jirpi atum pen hong abang neli nangpaklang thupo ha. Neliphan tangka maha than nangji. Jongsi nanglitum neliphan apor nangpi, apor nang hodai. Ani. Neli. Wo thepo. Non mata nanglitum aphan. Lapen nanglitum. Hai o jibon, jirpo jirpi atum. Bangso ahem aphan. Join, no? Pi avone labangke neli hapu pen nangpaklang. Lalo, amo hadak ati do turkey pu lalo. Laso ati lo hadak turkey pu do. Lapu ke Babarong Thengpi arong hadi. Rohan Rongpi. Rohan Rongpi. Labangke Longhong ahem lo. Nanglitum hapu Animal Husbandry and Veterinary Department ahin pen kapaklang pon ahem lo. Labang ke Turkey pu avo lo, lapen lapu abang ke Indian Fantail Pigeon. Alomso aphi pen pulote neli adung pen nangpaklangpo, non abang ke hadak muluk dohoi lang chejang det cheji. Lalo Indian Fantail Peacock Pigeon pu abang. Pu lake anung nathu tarchen tarchen iti avutung lo. Kaprek kaprek varieties dak vutung pusitame di. Kaprek kaprek do. Labang ke Siraji Pigeon. Lapu abang ke di rong avo, kapangreng avo, thepikpik. Avo atum ta kaprek kaprek category do mati di. Labang akeng non ta do et nai. Pini lapu abang ke rong avo bulki. Oke lo. BV 380 layer. Labangso women abang ke la hala. The hello jirpo jirpi atum, labangso department along kedo ason no. Puthot neli damthupo ladak pen bak po ha.